Hey, Nathan, check me out. Now, who am I? Huh? One Piece. Dr. Livingston, come on. لوفي بكا نسيت عليه. Nice. كلن دبز لها. That'd be the wise thing to do. نيت دبزنا لها déjà كاش كاع chance. Oh, come on, Nadine. Really? We know you're a badass and all, but there's two of ايوه duo versus I'm solo. on their way here right now. All I have to do is buy some time. That's if I don't finish him myself. بانا بلي تخدمي في ال Navy وكاع mais باينه بلي ما عندك chance. اوه اوه بزاف مثل الركله الطنق. I'm tired of silence. I'm tired of your brother. اربح حصان. Tired of yes. I know you don't. يا حي عليا ارفد ترفد هذه ارفد هذه والله هاي درت لك كيما درت لي انت تفك طولت. No. I don't think هذا تحت الحزام هذا علموكمش طب تحت الحزام. يو السلام عليكم عاود من جديد مع Uncharted 4. اذا شفتوا l'épisode اللي فاتت صبنا البلاصه هذيك ليبيطاريا وين les pirates كاع الذهب تاعهم تليمو في بلاصه واحده وليموه. صبنا حرب بين المحتلين والجنود. كملوا direct. Merci بزاف اللي يشوفوا les commentaires surtout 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 لما ديروا شي اللي اكزيستو. اليوم 17 12 راهي 9 غير 20 مازال ما بيبليتكمش l'épisode 2. اليوم حبيب ليها لكم. هذاك اليد مبغاش تمشي قالوا روح عاون. اوه It's empty. Of course it is. You think Rafe? No. Nothing's been touched in here for hundreds of years. Well, search for clues? Search for clues. صابوها فارغة. قال له ريف هو اللي سرقها. Empty. قال له ها ولا البلاصة ما تشاوش عندها آلاف السنين. قال له نبحث عن أدلة. Thief. What's this? أيوة. Old manifest. تاع المعدل هذا. Treasure. هي القسمة هذه. يبانو les points تاع football. كروشاوها. Fancy clothes. Some kind of uniform. You were a guard here, weren't you? Nice job. Nice job. What happened here? الثق. حبك فنتقت هذيك القا. اسمحوا لي لزقبت لكم وذنيكم. واش كش ما صوت خو. Good question. What if maybe there's no treasure left? Well, they spend it all on شو تسمع هكايا ما تسمعوش. their money's هكا gone, تسمعوا. they get pissed. Yeah, maybe so. على جالك حتى ما سمعتش كاع واش قلت. Maybe ما على بالناش دوك نشوفو يو. هذا هو الحل. هاو الذهب روح. Lots of empty shelves here. فوالا فارغين. Captain Avery, قطعوا له راسه. you've certainly seen better days. بقى يرسم. Not a good time to lose your head. ليس وقتا جيدا لخسارة رأسك. ولكن من يكترث؟ نحن نبحث عن الذهب وكذلك، ولكن زهرنا كزهر الكلب في مستنقع الأحلام. Nathan, over here. Hello. وش جاي اصبر صوت برية. Another one. Is this what was on the shelves? واش؟ What do you got? The battalion money. It says Avery sigil on it. Must have melted down the gold, minted his own currency. So based on that, all the manifests on the shelves, the treasure was here. Yeah. Leaves the bigger question, where is it now? Okay, so we know that there was fighting outside. Yeah, and inside. You think the colonists stole it? No. I think they were trying to reclaim what was theirs. Look. There's Avery. Two. Founders of Libertalia. All marked with the word thief. Not murderer, not tyrant. Thief. So by the time the colonists busted in here, treasure was already gone. Yeah, because these guys had already taken it for themselves. Pirates will be pirates, right? Pirates will be pirates. Huh. I know where they moved it. What? Where? It's a map. Yeah, right there. That's our treasury. It's a map of Libertalia. All right, so follow it to the other side of the island and look. Right there. New Devon. But Avery was from Devon, England. He sure was. Man, those are some seriously large mansions. Each of them has its own sigil, too. Because that's where they lived. You say we climb that watchtower, huh? Get our bearings. New Devon, here we come. قال له في رايك شكون اللي سرق الذهب؟ قال له المحتلين هذوك. قال له non. Now. ما سرقوهش، قال له حاسوا يرجعوا رزقهم، شايف؟ parce que رزقهم وهذو les pirates هما اللي سرقوا. وكي صدموا عليهم ذو les pirates، عارف pirate كما قال له يبقى pirate، هرب الذهب تاعو. وتصابوا map في الحيط اللي كتبوا فيها اللي رايحين نعرفوا وين. Okay. على مسمينو عالي. يا روح راك عجبني يا علي. Okay, ready? راك عجبني، تعاوني في التخمام. Okay, that's step one. Step two. Raise the chandelier. The chandelier. Sounds surprised. The chandelier. Thank you. هذه ال chandelier اللي غنت عليها مايلي سايرس. Let's get up there. واش يرحم بابا، اطلع. جرمب جرمب جرمب. زيد هذا وحدك. No شد. Don't you see if you can swing? Justement. صاي بعيدة، وين تسوينجي هذا؟ اصبر اصبر اصبر، تعرف وين تسوينجيها، وين راك عاوز تروح؟ عاوز تروح لهذيك، صاي بعيدة بزاف شيخ. Impossible يوصل فما. حرشو بينا هذا، بالك نروح للتمثال هذاك ولا وحدة من ذوك les quatre، بصح impossible توصل ذوك les quatre. منا من ساعفني نيت. كي صارلك ما تبعش conversation de la بوليكسيو. هذه هما يشي يوصل لها، ما يحرشو بينا. Non كاينة عفسة impossible يطلع ليها الفوق ولا نروحو فوق هذو. صح ال problème هذو ما يدو والو. ما تقوليش من السلسلة، السلسلة يرحم بابك. لا لا ديك السلسلة مش même pas تبان. Okay حرشو بينا parce que كي نلحق هذه السلسلة يقيس يدو mais ما بغاش يحكمها، ما فهمتش. لازم نطلع للفوق مليح. ميرسي. Excuse me. زياج الكادر مكسر. Sorry, Condon. Baldridge. What? You're stepping on Baldridge. Oh, so I am. ايش دخلني على ما راني عافس وعصيت انا مع هذا علاش ما رحت الاول كاك على Hey, you الطريق؟ coming, Sam? Right behind you. Voilà. All right. We're back to business. Up we go. I'm really shocked. Hey, hey, hey. Don't jinx us. Don't jinx Just us. said. ونشرب عينيو jinx هي كي تهضر على عفسة وتتنحس ديك العفسة. لا bien، رانا ملاح، هي راحت وداك الشيء. شت ال trois. Nathan, you seeing this tower? Sure am. توصل له زعما الأخرى؟ لازم نطلع ومن بعد. جدك بنت لي فايلتها. بعد يا تحراش شي كاع وقتك اللي تقيس الاخر تاعك. Sam? شاو. All right, just making sure you haven't plummeted to your death. هادي يقول له المرة الجاية كي نقيس ما يقيسش معايا. Sure الشيخ is excited. Need a lift? Come on, ready? Ready. حسب لي حطرتك بينا هذه. All right. I found something. Stand back. Here. قيس عليا. نايس، بعدك وحدهم. اوه، خلينا نفتح هذا الصندوق في عكس خشين. فوالا. Oh. Quite the crow's nest, huh? There it is. Just on the other side of the river. Now, what do you say we go? Rob from the rich, huh? حبك شعري بعيد هذيك normal رحلة تاعك شي يومين Hey, ولا is there a path down there? مستحيل تسع تروحها ابي كاع هذا من ليك المنظر. نايس. مي تبان مدينة تاع توم برايدر تالية. انا نهضر بزاف على توم برايدر. How long you figure it'll take us to get to New Devon? A couple hours. حكمني الفرتيش في Depends on بلاصتها what مع بعض. or who we bump into along the way. طاح. Shit! Jesus! You all right? Yeah! Come on! Go this window! No, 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 no. كون خفيف، كون خفيف يا ودي. قيس روحك، قيس روحك. لا لا، ما تقيش روحك، اصبر. تحت صوتي، تحت يا ودي صوتي لهذيك. اطلع. لا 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 لا، صوتي هذا بعدوها بلي حكمت بالاني لا. Jesus, that was close. ايوه صحيت لي حكمت. Really? What gives you that idea? Down here, quick! Don't waste شو يعوجوا لك الكاميرا، يعوجوا لك الشوار. هذه ما يموتش عليه. Nathan! Get up, brother. We gotta go. We gotta go. Now! آه. بس خرج. مش عندي السلاح المناسب. انت بس خرج. علاه راك تحطم في هذا؟ عباك هنا نورمال ما يحلبوكش كاع بالامو. لا خلاص لك تخف. خلاص امو. خلاص امو السواسوا الشاب. نو ماشي سواسوا، مازالو. مازالو. Normalement نطلع وناني لاهي معاهم. اصبر. اخصب. سباميتها الكروس، سباميتها. حرش. فيلم هندي يديره. ما عنديش ammo، ما عنديش ammo. طبع طب. Sorry كنت لاعي. ما سخارش. خيس هذا اللي تيليجرام. اوه اصبر. علاش علاش؟ واه عباكم بلي تبريسيت دركا. تبريسيت من يدك. شابة شابة قليت شابة. كثرت لي خدمو بزاف الاخرين حتى ما طاقوش يديروها logique هاد. كحكمت. No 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 ما قلتلكش سوينغي منا من. يا طو. واش صام وراك؟ Déjà ما كان لا محوش على صام. انت كلش وحدك. في ال fight وما يعاونكش. اوه. Hey Nadine, great to see you again. Okay, Mango, Mango. What are you on about? Oh, it's my safe word. Are you always this clever? I have my moments. Yes. You and your brother have proven yourselves the more capable treasure hunters on the island. Shame we're not on the same side. Hey, there's still time. Trust a Drake. I'm not falling for that again. Hey, just let's talk about it. Okay, that was a bit rougher than expected. I'll just see myself out. After everything, you think I'm just going to let you walk away? كلام دبز لها. نيت دبزنا لها déjà. كاش كاع chance. Come on, Nadine, really? We know you're a badass and all, but there's two of us. ايوه. Duo versus solo. We're here right now. All I have to do is buy some time. Let's see if I don't finish him myself. بانا بلي تخدمي في ال Navy وكاع، mais بانا بلي ما عندكش chance. اوه اوه بزاف ما تزرك لا. الطلق الطلق. اربح صام يس. يا حي عليا. ترفد هذا ترفد هذا. والله غير درت لك كيما درت لي انت. تفاك طولت. No. لا تحت الحزام هذا. علمكمش. طب تحت الحزام. صام غير اصبر شوية، اصبر نيجي. دي شوية هراوة دقيقة. ندي هراوة قبلك. شبع هراوة. هذه جاي. ليك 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 هذه بالكروس. بالكروس ورطتك. ايوه ايوه. You're fast, but you're not that fast. Hey, forget about her. Come on, we gotta get out of here before they. Shit. Whoa. Everybody just calm down, okay? Well, this is interesting. Nate? Samuel? Put your guns down! All of you! No. Rafe, this guy's on edge. Oh, don't worry about him, Nadine. These guys don't kill anyone in cold blood. It's just not their style. You willing to bet her life on that? Go ahead, then. Shoot her. Sam. I die, you both die. So be it. Not another step! You mean, like this? Sam, put the gun down. I warned you. Do it! Start! Hold your fire! Don't shoot! Put it down. It's done. Okay? It's done. Don't worry, Nadine. It's not their style. I say, I didn't think he had it in him. Samuel. You okay? I guess you knew this moment was coming, huh? Hey! Come on, man. You already got us. Take it easy. Come on now, you're a businessman. Let's just work out a deal. Oh, a deal. Oh, yeah. Love to hear what you have in mind. Oh, you can go ahead. I'm listening. You want to find Avery's treasure? We'll help you find it. And in exchange, I let you live? Yeah. That and a small cut. The gauchos on this guy. Just enough to get him his freedom, okay? His freedom? Nathan. Yeah. He did hard time. Our time. And the guy who broke him out, Hector Alcazar, he owes him a lot of money. Whoa, what the hell are you talking about, Nate? Hector Alcazar died in a shootout in Argentina like 6 months ago. I'm the one that got Samuel out. Oh. Wow. What did he tell you? Sam, what kind of story did you cook up? Alcazar? Really? You lied? You lied to your baby brother? We're wasting time. Just a second. The thing is, Nate, I never stopped looking for Avery's treasure. I just kept running into these dead ends. And then I hear that our dear old Samuel Drake, an authority on Avery, is alive and somewhat well. There was no breakout. I bribed the prison warden, and your brother, he just waltzed right out the front gate. He spent the last 2 years tracking down the second St. Dismas Cross. You know what? He did it all with me. Oh. Oh, yeah? No, that's bullshit. Oh. Sam, care to refute? Nate. Oh, Sam. Jesus, no. Listen, Avery's treasure was ours. It was always ours. I left my life for you. Hey, look, Nate, if it's any consolation, he duped me too. He pulled a Houdini on me, he brought you and that old man back into the mix, and I cannot lie, Sam, that really pissed me off. But, you know, all behind us now. You don't deserve it. You do? Last I checked, we're all a bunch of thieves digging around where we shouldn't. Rafe? What? One way or another, end it. Or I will. Well, you heard the lady. Hey, you missed one clue, and you can kiss that treasure goodbye. You said it yourself, keep running into dead ends. Why don't you face it, Rafe? You need us. Yeah, you're right. You're half right. I just need Sam. Wait, now you're making a mistake. Don't ما تتمسخرش بينا. داك سام كذب عليه. كش كاع من هذيك تاع السي تاع la drogue راهي قال قال له في 3 اشهر كان متفاهم مع ريف. Oh my God. Nate. Hey, Nate! لا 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 لا، طحت من عيني يا سام، vraiment طحت من عيني. سيد normal، قال لك خرج من الحبس وكي هو كي الناس كان خدام على ذا الذهب. There it is. Who the hell lives here anyway? I have no idea. But this is definitely the address. Been scoping the place out for the past few days. No one's home. And here we are. Whoa. This place is humongous. ايه. Where The do we even brothers. We stopped Shrek. finding our way in. لا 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 لا، سام، اسمح لي شريكي. You think this place has an تكذب alarm? بصح ماشي كاع هكا. Try and find a way in that doesn't involve breaking the window. نيثن سمح في حياته، سمح في مرته على جالك، تقعد تحرش، تخدم مع ريف وتحوس على الذهب. مش عارف علاش قال له هكاك، والله ما فهمت. المهم توليك هذه بلاصة اذا تبعتوا l'épisode 1 وين ذا السيد شرا صوالح تاع يماه، تاع يماهم. باينة بلي الباب ماهوش مفتوح. It was worth a try. جبناه، وعلاش عندنا شخصية تتعلق؟ Donc راح يجيو يسرقوا صوالح اللي باعهم باباهم تاع يماهم من هذا السيد. All right. Let's look around back, huh? باينة بلي backyard فيها كش عفسة تفتح من بكري، هذه معروفة. اللي عندكم فيلا كيما هذه دايما تخلي باب من الله وراك. وانت طلعت فماك يو مشتكش. All right, there you go. ما يحقا مازال ما راناش خشان. Can't jump that high. روح من. You have a ways, my friend. خافش. بصح وين تعرف وين راهم؟ Come on, Nathan. عبوك شحال كبيرة ذي الدار؟ هاي بلاد ماشي دار هاد. Whoa. Spooky. Oh, here. I brought a spare. So, are we looking for any particular room? Just keep an eye out for any books, journals, any kind of research. وهذا السيد علاه حتى شرى هذا الصوالح، book، journals، ما فهمتش وش يدير بيهم؟ فارغ شغل، هو اللي يفتح حياة الناس. Nothing in here. رجعها وبلعها بهذا الشعر، رجعها وبلعها الصحراء قاع في الصحة. Nope. It's not gonna be in this attic. Boxes are filled with traveling and camping equipment. انت متحوش تأمر برك. هذا هو الجندب، شي صوالح الناس ويقيسهم هنا. بلي خوك كذب علينا ثاني، déjà هذا وين تحلبت. سكوني عشت ال feature نيت. Yeah, that'll do. What? What did you find, my friend? Oh, إنه القوب. قوب. قب. So, how do we find them? اصبر اصبر اصبر. هذه ماشي الدار تاع نيت اللي كي كبر كلش شراها. Strange place. It's like finding a needle in a haystack. والله غير واقيلا شراها كاع الدار. Normalement. Parce que كان عنده قوب كيما قلت لكم فوقه. Here we go. White leather. Sam, I think I found one. No. It's not one of Mom's. Kyoto University. اوه ردري بردية بوبي فوت. اوه open door. كانت عندنا في الدار tourne-disque تاع هذا. او فما déjà ما عندناش disque، خسارة قاسوه ولا مش عارف صرالو، راني بعتو في eBay. Was this your house? Hey. وش بيها يدو تعوجت هكا؟ Every place we ever lived. Exactly. I remember Dad was always like, why bother unpacking? We're just going to move again in a month. Yep. كانوا عايشين حياة تاع السيرك direct. Hey Sam. Call me crazy, but this looks like a Ming Dynasty vase. Nathan, who in their right mind would have a Ming Dynasty vase just sitting around like that? Yeah. بويوم كان يقول لهم علاش نفتح. Bridge. Here, let's do it together. You ready? خملوا الدار كان حنبوجوا بعد شهر. بس ما كانوش يقعدوا في دار. روح. اوه. سي لاباس بيها. It's some sort of sarcophagus. Yeah. مسخاش. Look around. This whole place is filled with sarcophaguses. Or sarcophagi. Sarcophagus سيلوكلوك. Sam, this is real. What is this place? Huh? Let's go find out. Let's go find out. ما مشكيتش دار تاني ما درتهاش بزاف مي مشكيتش هذه دار. حلابة. Recognize that one? I've seen something like it before. Reclining figures. It's Etruscan. That's right. Wife. على بيها بدات حياته نيت. يوري لك فاش بدات مع ال And like an awesome اش هذا اللي يشعله هنا؟ Yeah. حياته مع ال adventure. Huh. This one's Roman. Third, maybe fourth century. No يعرف خير. This ما place بالك is like a باباه. damn museum. Mais officiel خوه هو اللي دلو الدودة تاع ال vase. خلينا تاع الباب. غير الشرابان. Hey, Nathan, check me out. Now who am I? Huh? One Piece. Dr. Livingston, come on. لوفي بكا نسيت عليه. Nice. Letter. Man, what I wouldn't give to get an invite like this. It's been a while. خلاص كي تكبر انا نقرا لك اش حيصرى لك. تولي المرفه تاع المرفه تاع المرفه، parce que واحد تصيب واحد الذهب خشين. يا خوك كلخ لك قال لك. Huh? Well, if you could go anywhere in the world, where would you pick? Anywhere? Japan. Japan. Okay. Well. Algeria. Here we go. India. Yeah, we'll visit the Taj Mahal. سيريا. Algeria روح. Round and round she goes. Soviet Union. Algeria قلنا. Yeah, it might be a tad difficult to get in. I always wanted to see the Red Square though. Let's try again. باريس Algeria. England. No. Sure would be cool to see صح Windsor افريقيا يا Castle. سيدي مشي Algeria. Right, Sam? Hey, don't look at me. It's not my fault you weren't born yet. It's not like I remember much of it anyways. And it wasn't that good. Uh-huh. هيا تالية لا مشي Algeria نروح. One last spin. Brazil. تبا لك. روح الجزائر نتهلاو And فيك all نيت. kinds of undiscovered tribes باش with تصيب poison آثار. darts. تصيب آثار شيخ. زعما اليوم تخدمت تكون آثار. باب الخرجة هذا. لا. I just read this one. تاع يماك هذه واقع. It's It's kind of incredible. علاش الصوت راه بعيد ولا انا les écouteurs راه معايا؟ باش كيش les écouteurs. Hey, check it out. It's hot in there. ثقيلة مشي hot. Fertility totems. باش نقول لكم سير دارهم. دراري صغار وكلا تشوفوا واش كاين في التمثال ماشي مليح. لاباس به سي. This table's as big as the ones in the orphanage dining hall. باينة هاد. ترى سامح في ذي الفيلا. Wouldn't take much. حبيت نعرف قولوا لي باك لكم تسمعوا في الصوت تاعو ولا غير انا مش سمعت. باش نعرف parce que بالك les écouteurs ماشي كيف كيف. صبر هذا واش راح حاكم؟ Jousting armor. Looks French. French ولا fresh؟ Voilà. ماشي voilà. It's locked. Mom's stuff might be in one of these rooms. We got to find another way in. هلا confirmer لي ومن بعد نروح نشوف. بقاش تعيي فيا انا نخرج برا ومن بعد ماشي هي. واش تاقي مفتوحة هذيك؟ Your flashlight around the windows too much? Oh yeah. That could get us into the room below it. Not us. You. What? I can't fit in there. Can you handle it? You kidding me? راك تكلخ له. Can I handle it? هاي كلخ لك، هاي كلخ. اصبر اصبر اصبر، كنا نطلع. كنت ما تص- شو نديرو شي موسيقى؟ نو ما ديرش موسيقى، ما ديرش، ما ديرش. Here, check this out. زعطوني ب copyright صح. GG. Liven up the place. Since when do you like classic Copyright. I am a man of many Copyright. اصبر. Dragon gong. Huh. Looks like it's from Southeast Asia. Nice. Hey. علاش والله غير زعطوني ب copyright. Really? ما كان نبقى نهدر ولا كيف؟ General history of the robberies and murders of the most notorious pirates. اصبر نخرج دقيقة. اصبر نطفيها إذا قدرت. مش باغي ندي strike أنا على جال بيتهوفن. What? Copyright ماشي ما عجبتنيش. هو ما عجبتنيش تا. روح طبع معايا هذه، روح. طبع. خشين انت يا بيد واحدة. Oops. It's a Polaroid. Let me see. I think it still works. Yeah, come here. Now smile, all right? Don't lose it. ايوه سفني خشباب. Shake it, shake it. زعما باغيش يخرجوا ليك ولا رصبة. ايوا فوالا دوك نحرق هاد التصويرة. سي بون. Okay, up here. ولا علاش داروه هنايا؟ درك يطيح ليكا شعره هذا يطيح. نورمال نورمال عنده الدراهم سي. ايوا هذه صغيرة قال لك حنا واش هذه؟ ما تقوليش l'alarme برك اهبط. ايه تكلخوليش كاع انا مريض هنا. Non بالعانة عندك touché. Voilà ويرين. Imaginez كش واحد يستنى فينا بالسيجار تحت، حاكم قنينة هكا ويقول لنا hello mother hacker. All right. Okay. انا افتح لك الباب، اروح مش منحوش وحدي. It's locked Wait. on this side too. Painkiller، painkiller جماعة. Codeine. Lots of painkillers. هذه شرة على ببجي يا جماعة، هذه شرة، هذه كان والو هنايا، نسيت كان مريض هنايا. ربي يجيب الشفاء ان شاء الله. ليك ليك هذه الوعرة يا جماعة، تكون بدراهمك. شوف سبيطار في داركم، واش الحالة؟ دوك ننصحكم اللي راكم تجروا مور دراهم تقتلوا في رواحكم، مش حياة. واش ندير بالدراهم ولا ما عنديش صحة؟ شايف؟ Didn't see any journals. All right, well, we still got the other locked door, so come on. قاعد يفتحوا باب واحد. Wow. Journals galore. ايوه ها هو الصندوق اوفيسير راه فيه صواب. Wow. Sam. كاساندرا يسموها يما. You got something? This is it. Riches of Paradise? نقلب، سوري كنت لاهي. Henry Avery. Gunsway heist. قل ليش منا بدات ليستوار؟ منا بدات ليستوار. نايس. I've never seen this one. Yeah, me either. But that's definitely Mom's handwriting. Put up your hands. Slowly. Hey, hey, hey. There's no need for that. What is he holding? Hey, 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 you keep your gun on me. Give me my journal. All right, all right. All right. I'm sorry, Nathan. So what now? Now, we wait for the police. Yeah, you don't want to have to deal with that headache. Stop. The hassle of ruining two kids' lives, that's... I really don't want to shoot you. Come on, lady. It was no harm, no foul, all right? We all must face the consequences for our actions. And at least let him go. I brought him down here so he could see our mom's stuff. That's it. He had nothing to do with this. What? I'm telling you that this is all on me. No. Your mother's stuff. Yeah, that journal. It was our mom's. You're Cassandra Morgan's boys. Hi? My God. I could have shot you. Yeah, you're still nice, so, do you mind? You knew her mom? She worked for me. As I'm sure you've noticed, I'm a collector of sorts. Yeah, that's sort of an understatement. So, Mom was like your translator? Your mother was the most brilliant historian I have ever met. We could have accomplished so much together. But then her illness. I'm sorry. No, it's all right. Happened a long time ago. Of all her discoveries, this would have been her crowning achievement. Sic Parvis Magna. Greatness from small beginnings. Sir Francis Drake's motto. Yeah, Latin and historical figures. Those were our dinner conversations. We were a weird family. Did she ever tell you her theories regarding Sir Francis Drake and his heirs? Sir Francis Drake didn't have any heirs. Yeah. That's what history tells us. But your mother and I believed otherwise. Learning that old pirate's secrets is just one more adventure I have to let go. I guess there's a lot I have to let go. Forgive me. Ramblings of an old woman. Here. It is as much yours as it is mine. Who knows? Perhaps one day you'll be able to finish what she started. Yeah, so, we're off the hook, right? I'll handle the police. You found your way in. I trust you can see yourself out. Hmm? Yeah. Here. Thank you. Sorry about the mess. All right, come on, Nathan. Let's go. Are you okay? Holy shit. Hey. Hey! Hey! Sam? Ma'am? Oh, the police. You all right? Wait, we have to do something. Yeah, we need to get the hell out of here. We can't just leave her here. There's nothing we can do for her. All right, we have to run. If the cops find us here, then this... Ma'am? Nathan! We gotta go. Right now. Oh, shit. Window! Window! Come on! تمسخرش شي قاع وقتها باش تموت هذيك. المهم والسرار خرجت فيهم يدف في الكتاب، ما قلت لهم نريحوا هنا حتى يجوا la police، وقال لها حصليها فيا وما دخلوش، جبته باش يشوف صوالح تاع يماه. قلت له ما تقوليش تا وليد كاساندرا، قلت له ما تمسخرش قريب تيريت عليك. ومن بعد قاعدة تحكي لهم، donc بانت بلي l'histoire علاش راهم يحوسوا على ذاك الذهب، parce que يماهم كانت ثاني كيما هما تاع التاريخ وكاع تاع التاريخ، المهم مؤرخة الله ماني عارف ال terme، حوس على ذاك الذهب والناس كاع كانوا امنين بلي ما تكزيستيش ديال العفسة، غير هم هي وديك العجوزة كانوا امنين بلي اكزيستي ذا الذهب. هذا ما كان كاع في صرا في conversation de la publication، وجاو la police قالت له كيما دخلت تعرف طريق الخروج، وقربعت وخلاص لي l'espace. ونشوفكم l'épisode الجاي ان شاء الله. Till that, stay tuned.